Уйӑп Мишши, Николай Теветкел ҫыравҫӑсем, Лидия Григорьева, Ирина Тимофеева спортсменсем, Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑкалӑхри шкултан тата чылай паллӑ ҫын вӗренсе тухнӑ. Ҫак кунсенче вӗсем вӗренӳ заведенийӗн 85 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗҫ. Ҫӑкалӑх шкулӗнче 1928 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫласа шӑнкӑрав янӑраса кайнӑ. Ун чухне кунта Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсенчен 80 ҫемье куҫса килнӗ, ҫӗнӗ ял йӗркеленӗ. Чи пӗрремӗш, конечно, шкул вӑл класс кабинетчӗ пулнӑ Константинов Тихон Константиновичӑн пӳртӗнче. Вӑл пулнӑ пятистеннӑй тетпӗр, пӗринче хӑйсем пурӑннӑ, тепринче аслисем вӗреннӗ. Паян шкулта 58 ача пӗлӳ пухать. Ҫӑкалӑхран, Смычкӑран тата Малиновкӑран килеҫҫӗ вӗсем. Вӗренекенсен йышӗ ҫулсерен чакать. 10 ҫул каялла 150 ача пулнӑ. Район центрӗнчен аякра, вӑрман варринче вырнаҫнӑ ял майӗпен сайралать. Апла пулин те ачасем район шайӗнчи олимпиадӑсемпе ӑмӑртусенче ҫеҫ мар, республикӑра та палӑраҫҫӗ. Тӗнче класлӑ спорт мастерӗн Лидия Григорьевӑн спортри ҫитӗнӗвӗсем те шӑпах кунта пуҫланнӑ. Федор Скворцов вӗрентекенпе ӑсталӑхне туптанӑ вӑл. Вӑл килсенех пире техника бега вӗрентетчӗ, нумай соревнованисене илсе ҫӳренӗ. Кунта ӑрусен хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ. Уявра та акӑ учительсен темиҫе ӑрӑвӗ, тӗрлӗ ҫулта вӗренсе тухнисем, вӗсен паян шкулта вӗренекен ачисемпе мӑнукӗсем пуҫтарӑннӑ.